Տնօրէն մը, որ իր հաստատութեան մէջ մեծ դժուարութեան մատնուեցաւ, որովհետեւ քոմփիւթըր մը չէր աշխատեր շիտակ, անմիջապէս իր աշխատաւորին հեռաձայն ըրաւ, հրատապ այս դժուարութեան դիմաց, եւ ուզեց, որ անոր հետ խօսի։ Երբ որ զանգեց, հեռաձայնը մէկը վերցուց, պզտիկի մը ձայնն էր, եւ ըսաւ. «Բարեւ», փսփսալով, եւ այս տնօրէնը ըսաւ. «Հայրիկդ տո՞ւնն է»։ Պզտիկը ըսաւ. «Այո»։ «Կրնա՞մ հետը խօսիլ»։ Ըսաւ. «Ոչ»։ «Լաւ, մայրիկդ տո՞ւնն է»։ «Այո», ըսաւ։ «Կրնա՞մ մայրիկիդ հետ խօսիլ»։ Պատասխանը նորէն եղաւ. «Ոչ»։ «Է լաւ, ուրիշ ո՞վ կայ տունը», ըսաւ։ Ըսաւ. «Ոստիկանը»։ Եւ ըսաւ. «Ոստիկանին կրնա՞մ խօսիլ»։ Այս տնօրէնը քիչ մը այլեւս սկսաւ խանգարուիլ։ «Կրնա՞մ ոստիկանին խօսիլ»։ Պզտիկը ըսաւ. «Ոչ»։ «Ինչո՞ւ», ըսաւ։ «Որովհետեւ ոստիկանը իմ մամայիս եւ պապայիս հետ կը խօսի», ըսաւ։ Զբաղած է։ Եւ երբ որ այսպէս խօսակցութիւնը կը շարունակուէր, կը փնտռէր մէկը, որ հետը խօսի, մտահոգուած, յանկարծ ընկալուչի մէջէն հելիքոպտերի ձայն լսեց։ Եւ զարմացած ըսաւ. «Ի՞նչ է այդ ձայնը»։ Պզտիկը ըսաւ. «Հելիքոպտեր»։ Եւ ըսաւ. «Հելիքոպտերը ի՞նչ կ'ընէ հոն»։ Ըսաւ. «Search team-ը դուրս ելաւ հելիքոպտերէն։ Հիմա իջաւ մեր պարտէզը եւ search team-ը դուրս ելաւ հելիքոպտերի մէջէն»։ Խուզարկութեան խումբը փնտռտուքի եկած էին։ «Ինչո՞ւ համար եկան, որո՞ւն կը փնտռեն», ըսաւ, եւ պզտիկը խնդուկով մը նորէն կը փսփսար. «Ինծի կը փնտռեն», ըսաւ։ Այս պզտիկը իր տանը մէջ կորսուած էր, իր ծնողքը զինքը կորսնցուցած էին եւ մեծ դիլեմայի առջեւ էին եւ մեծ խնդիր բացուած էր, որովհետեւ պզտիկը չէին գտներ։ Հարցում մը ձեզի. դուք ալ բաներ կը կորսնցնէ՞ք։ Բան մը, որ պէտք ունիս եւ արժէքաւոր է, յանկարծ ձեռքդ կը դնես, որ չկայ։ Կորսուած է։ Բան մը, որ գիտես, որ տունին մէջն է, դուրս չելաւ տունէն, բայց կորսուած է։ Առանձին չէք, ամէնքս ալ կ'ընենք։ Եւ նայեցէք, ուսումնասիրած են Ամերիկայի մէջ, որ մարդիկ տարին 2.5 օր միայն փնտռտուքով կ'անցընեն, բաներ գտնելու համար։ Եւ ի՞նչ բաներ կը կորսուին, ի՞նչ բաներ կը կորսնցնեն մարդիկ։ 45 առ տոկոսը TV ռիմոթը կը կորսնցնեն։ 33 առ հարիւրը տոկոսը իրենց հեռախօսները կը կորսնցնեն։ 28 առ հարիւրը իրենց մեքենայի, օթոյին բանալիները կը կորսնցնեն։ 27 առ հարիւրը իրենց ակնոցները կը կորսնցնեն։ 24 առ հարիւրը կիները ըլլալու են ասոնք, կօշիկնին կը կորսնցնեն։ Շիտակ կօշիկը չեն գտներ եւ անշուշտ 20 առ հարիւրը իրենց դրամապանակը կամ պայուսակը կը կորսնցնեն։ Եւ ցաւալի մասը ասոր այդ է, որ ամերիկացիներ տարին 2.7 բիլիոն դրամ կը ծախսեն, որ այս կորսուած բաները փոխարինեն։ Անշուշտ, շատ անգամ մեր մոռացութիւնն է, կը մոռնանք ուր դրինք բաներ, մանաւանդ երբ որ ոտքի կ'ելլենք բան մը երթալու առնելու, երբ որ հոն կը հասնինք, կը մոռնանք ինչու համար գացինք եւ կ'ըսենք. «Ինչու եկայ ես հոս»։ Եւ անշուշտ, միւս մասը այն է, որ սովորական սխալ տեղեր կը դնենք մեր ապրանքները եւ ատոր համար շատ ժամանակ կը վատնենք փնտռտուքով։ Դիսիպլին չենք մեր դրած տեղերուն հետ։ Այսօրուայ մեր առակը Ղուկաս 15:8-էն 10-ի մէջն է եւ կնկայ մը մասին է, որ իր դրամը կորսնցուցած էր, coin-ը։ Կ'ուզեմ կարդալ առակ մը, կ'ըսէ. «Կամ ո՞վ է այն կինը, որ եթէ 10 դրամ ունենայ ու դրամ մը կորսնցնէ, ճրագ չի վառեր, տունը չ'աւլեր եւ ուշադրութեամբ փնտռեր, մինչեւ որ գտնէ։ Ու երբ գտնէ, կը հրաւիրէ բարեկամներն ու դրացիները եւ կ'ըսէ. ուրախացէք ինծի հետ, որովհետեւ գտայ կորսնցուցած դրամս։ Այդպէս ալ կը յայտարարեմ ձեզի, ուրախութիւն կ'ըլլայ Աստուծոյ հրեշտակներուն առջեւ մէկ մեղաւորի համար, որ կ'ապաշխարէ»։ Կը տեսնենք այս 15-րդ գլխուն մէջի առակները, որ կան, մենք երկու հատ արդէն սերտեցինք։ Առաջինը կորսուած ոչխարն էր, ներողութիւն, մէկ հատը սերտեցինք, գալ կիրակի միւսն ալ պիտի սերտենք։ Կորսուած ոչխարն էր, եւ երկրորդը կորսուած դրամն էր, եւ երրորդն ալ, որ գալ կիրակի դեռ կան պիտի խօսինք, կորսուած որդին էր։ Ոչխարը կորսուած էր բնութեան հրապուրիչ վիճակներու մէջ, բլուրներու վրայ, ձորերու մէջ, բնութիւնով տարուած այդպէս կորսուեցաւ։ Այս դրամը, որ հոստեղը կը յիշուի, տունին մէջ, սահմանափակուած տեղի մը մէջ կը կորսուի։ Տանը մէջ էր եւ տանը մէջէն պէտք է գտնուէր։ Պիտի խորհինք, որ ասի ամենադիւրինն է, բայց կը տեսնենք, որ դժուարութիւն կար հոն ալ։ Եւ երրորդը, որդին, որ կորսուած էր, աշխարհի փորձութիւններով տարուած էր եւ տունէն հեռու էր, որ ամենավտանգաւորն էր։ Այս առակի մէջի կորսուած դրամը, որ հաւանաբար արծաթէ դրամը ըլլար, եւ անշուշտ ասիկա գրպանի դրամի մասին չէ, որ կը խօսի, որ ծախսելիք դրամն էր։ Շատ հաւանական է, եւ պատմութիւնը, ինչպէս որ քիչ վերջ պիտի նայինք, այս դրամը արծաթէ յատուկ դրամ մըն էր, որ տպուած էր յատուկ նպատակի մը ծառայելու։ Ինչո՞ւ համար արդեօք Յիսուս կին մը կորսնցուց կ'ըսէ այս դրամը, coin-ը։ Ինչո՞ւ համար ոսկի, արծաթ կ'ըսէ անգլերէնի մէջը, արծաթ դրամը կորսնցուց, եւ արդեօք կարելի չէ՞ր, որ մէկը անոր այդ մէկ կորսնցուցածին տեղը իրեն ուրիշ մը տար եւ այդ հարցը լուծուէր։ Եւ ինչո՞ւ 10 մետաղէ դրամ, ինչո՞ւ 10-ի մասին կը խօսի։ Եւ 10-ը Սուրբ Գիրքի մէջ կատարելութեան հետ կապուած թիւ մըն է։ 242 անգամ Սուրբ Գիրքի մէջ կը յիշուի 10 թիւը, եւ անշուշտ ամենակարեւոր բանը 10 թիւով, որ մենք միտքերնիս կու գայ, 10 պատուիրաններն են։ Եւ պարզապէս, եթէ մենք այսօրուայ ներկայ հաշիւով պիտի նայինք 10 թիւին գործածութեան, պիտի խորհինք գնահատականներու թիւին, 1-էն 10-ը, որքան լաւ է կ'ըսես, 1-էն 10-ը ըսէ, եւ 10-ը ամենալաւն է, 1-ը ամենագէշը, կամ հիւանդանոց երթաս, կ'ըսէ, ցաւդ որքան է, կ'ըսէ, 1-էն 10-ը։ Եւ յուսամ, որ 10 չէ ձեր ցաւը հիւանդանոցի մէջ, եթէ ոչ, վիճակնիդ շատ գէշ պիտի ըլլար։ Եւ այս պատմութիւնը, առակը հասկնալու համար պէտք է երթանք հասկնալ, թէ այն ժամանակի մշակոյթը, Յիսուսի ժամանակ հրեաներուն մշակոյթը ինչ սովորութիւններ ունէր, որ աւելի լաւ հասկնանք եւ այս առակէն կարեւոր դասեր քաղենք։ Ուրտեղէն կու գայ այս 10 դրամները, արծաթէ դրամները, այս կնկան ուրտեղէն հասած էր։ Կը կարդանք պատմութեան մէջ, որ երբ որ մարդ մը պիտի ամուսնանար կնկայ մը հետ, երկու ընտանիքները իրարու քով կը հաւաքուէին եւ օժիտ կը սակարկէին, եւ օժիտը սակարկելէն վերջ, մարդը իր ապագայի հարսին կու տար այս 10 յատուկ արծաթէ դրամները, եւ այս արծաթէ դրամները տարբեր յատուկ դրամներ էին, սովորականէն դուրս, պարզ ծախսելիք դրամ չէին, եւ այս 10 դրամները, արծաթէ դրամները կը ներկայացնէին իր յարաբերութիւնը այս կնկան հետ, որ այլեւս իրարու նշանուած էին։ Եւ շատ կարեւոր էր մարդուն համար, որ այս 10 դրամները տար, արծաթէ դրամները իր հարսին, եւ հարսին համար ալ շատ կարեւոր էր, հարսնցուն ըսենք, շատ կարեւոր էր, որ այս դրամները պահէր, մինչեւ որ ամուսնանան։ Եւ սովորութիւն կար, որ երբ որ փեսացուն կու տար այս դրամները հարսին, հարսը կ'առնէր եւ ատիկա իր դոյլին ծայրէն, մէկ ծայրէն միւս ծայրը կը կապէր, որ երեսին այսպէս կը կապէր, եւ միշտ այդ 10 դրամները արծաթէ կ'երեւէին, երբ որ այդ դոյլը կը հագուէր։ Եւ ասիկա կը նշանակէր, որ այս կինը խոստացուած է մէկու մը համար, տրուած է մէկու մը համար, մէկու մը կը պատկանի։ Այս դրամը, 10 արծաթէ դրամները, որ իր դոյլին վրայ կախուած էին, կը նշանակէր, թէ իրեն համար կին մը տրուած էր։ Եւ այս կինը կը սպասէր, աղջիկը կը սպասէր, որ ամուսնանայ։ Եւ այս ամէն մէկ դրամը կը նշանակէր իր եւ իր նշանածին մէջտեղ եղած ուխտը։ Այս 10 կտոր արծաթները, արծաթը, որ դրամները, որ դոյլին վրայ կային, ուխտին մէկ մասն էին, այն ուխտը, որ իրարու ըրած էին։ Եւ այն դոյլը, որ կը դնէր իր երեսին, կը նշանակէր, որ ինքը այլեւս զատուած է աշխարհէն եւ մէկու մը կը պատկանէր։ Ինքը մաքուր կը պահէր ինքզինքը, որպէսզի փեսան, երբ որ գայ, անոր առջեւ մաքուր ելլայ։ Կը հագուէր ասիկա ամէն անգամ, որ դուրս ելլէր եւ կը պատրաստուէր հարսանիքին։ Մինչ կինը այս դրամները կը հագուէր իր դոյլին վրայ, երբ դուրս կ'ելլէր եւ ուր որ կ'երթար, կը կարդանք, որ փեսան կը դառնար իր հօրը տունը եւ կը սկսէր այդ յոգնեցուցիչ գործը, որ տուն մը շինէ, կամ թէ հարսի սենեակ մը աւելցնէ տունին վրայ։ Եւ այս սենեակին շինարարութեան ճարտարապետը հայրն էր։ Հայրը կ'որոշէր ինչպէս պիտի ըլլայ եւ այս սենեակը կամ յատուկ աւելցուկը տունին վրայ որ կ'ըլլար, կատարեալ չէր կրնար նկատուիլ, մինչեւ որ հայրը իր օքէյը տար։ Հայրը պէտք է հաւնէր վերջացած սենեակը եւ անշուշտ, երբ որ վերջանար, պէտք է լեցուէր 7 օրուայ պէտքերով, որպէսզի երբ որ փեսան երթար եւ հարսը բերէր, 7 օր միասին այն տանը մէջ անցնէին, այդ սեպենք այսօրուայ հաշիւով պիտի ըսենք մեղրալուսնի համար։ Եւ երբ որ հայրը օքէյ ըսէր, այն ատեն էր, որ այս երիտասարդը անմիջապէս աճապարանքով կ'երթար, որպէսզի իր հարսը իր տունը բերէ։ Բայց քանի որ շինարարութեան հետ կապ ունէր այս հարցը, երբեմն երկար կը տեւէր այս շինարարութիւնը եւ հարսնցուն պէտք է երկար ժամանակ սպասէր փեսային վերադառնալուն։ Եւ այս հրէական սովորութիւններուն համաձայն, պէտք է հարսը սպասէր, ինչ որ ալ ըլլայ, այդ յատուկ օրուան, որ փեսան պիտի վերադառնար։ Եւ մինչ կը սպասէր, այդ դոյլը եւ 10 արծաթէ դրամները պէտք է միշտ ինքը հագուէր։ Եթէ այդ դրամներէն մէկը կորսնցնէր, կը նշանակէր, թէ ինքը լուրջ չէր այս յարաբերութեան մէջ։ Եւ եթէ այդ դրամը կորսուած մնար եւ չփորձէր փնտռել գտնելու, որ այդ 10 կատարեալ ըլլայ, 10 դրամները, այդ կը նշանակէր, թէ ինքը անհաւատարիմ գտնուած էր այս ուխտին մէջ։ Եւ երբ որ փեսացուն վերադառնար եւ տեսնէր, որ 10 դրամները չկային, այդ կը նշանակէր, թէ այդ յարաբերութիւնը կոտրուած էր կամ սխալ բան մը կար այդ յարաբերութեան մէջ։ Եւ ատոր համար է, որ կը տեսնենք, որ այս կինը ամէն ջանք կը թափէ, որպէսզի այդ կորսուած մէկ դրամը գտնէ։ Եւ անշուշտ այս պատկերը, որ ունինք, օրինակը այստեղը, մեզի կը ներկայացնէ Քրիստոսի հարսը, որ մենք անցնող շաբաթներուն սերտեցինք մեր չորեքշաբթի օրուայ սերտողութեան մէջ։ Նոյնպէս եկեղեցին, Քրիստոսի հարսը, խոստում տրուած է իրեն ամուսնութեան, որ Քրիստոսի հետ պիտի ամուսնանայ։ Եւ մենք ալ գինով մը գնուած ենք։ Առաջին Կորինթացիս 6:20 կ'ըսէ. «Քանի որ մեծ գինով մը գնուեցաք, ուստի փառաւորեցէք Աստուած ձեր մարմինին ու ձեր հոգիին մէջ, որոնք կը պատկանին Աստուծոյ»։ Շատ գեղեցիկ աս համարը, ամէն մէկ համարը կրնամ պատգամ ընել, բայց յուսամ հետեւեցաք, կ'ըսէ. «Փառաւորեցէք Աստուած ձեր մարմինին ու ձեր հոգիին մէջ, որովհետեւ գնուած էք դուք Քրիստոսի համար»։ Մեզի արժէքաւոր բան մը տրուած է, որ կը նշանակէ մենք իրեն կը պատկանինք։ Եւ ի՞նչ է այդ արժէքաւոր բանը։ Եփեսացիս 1:13-էն 14 կ'ըսէ. «Դուք ալ ապաւինեցաք անոր, երբ լսեցիք ճշմարտութեան խօսքը, ձեր փրկութեան աւետարանը, եւ հաւատալէ ետք անոր կնքուեցաք», նայեցէք ինչով, «խոստացեալ Սուրբ Հոգիով»։ Անոնք, որոնք Քրիստոսին հարսն են, կը պատրաստուին այդ մեծ խնճոյքին, Քրիստոսի հարսանիքին, Սուրբ Հոգիով կնքուած են եւ կը պահեն իրենց մաքրութիւնը, որ մեր ժառանգութեան գրաւականն է, մինչեւ ստացուածքին ազատագրութիւնը իր փառքին գովութեան համար։ Այսօր եկեղեցին ալ դոյլ մը կը հագուի իր վրան, սրբագործութեան դոյլը, եւ այդ դոյլն է, որ մեզի աշխարհէն կը զատէ, աշխարհի աղտոտութիւններէն մեզի հեռու կը պահէ։ Երկրորդ Կորինթացիս 6:16-էն 18-ը կ'ըսէ. «Եւ ի՞նչ համաձայնութիւն ունի Աստուծոյ տաճարը կուռքերուն հետ, որովհետեւ դուք ապրող Աստուծոյ տաճարն էք, ինչպէս Աստուած ըսաւ. "Անոնց մէջ պիտի բնակիմ եւ անոնց մէջ պիտի շրջիմ, անոնց Աստուած պիտի ըլլամ ու անոնք ինծի ժողովուրդ պիտի ըլլան"։ Ուստի ելէք անոնց մէջէն ու զատուեցէք, կ'ըսէ Տէրը, անմաքուր բանի մի դպչիք, ու ես պիտի ընդունիմ ձեզ, ես հայր պիտի ըլլամ ձեզի, եւ դուք իմ որդիներս եւ աղջիկներս պիտի ըլլաք, կ'ըսէ Ամենակալ Տէրը»։ Կը տեսնենք պատկերը ուր կ'երթայ այս հարսին եւ Քրիստոսի հարսին հետ կապուած։ Եւ անշուշտ, ինչպէս փեսացուն կ'երթար, որ տուն պատրաստէ, մեզի ալ խոստացուած է Յովհաննու 14:2-էն 3-ի մէջ Յիսուս ըսաւ. «Շատ բնակարաններ կան իմ Հօրս տան մէջ, եթէ այդպէս չըլլար, միթէ պիտի ըսէի՞ ձեզի, թէ կ'երթամ, որ տեղ պատրաստեմ ձեզի։ Երբ երթամ ու տեղ պատրաստեմ ձեզի, դարձեալ պիտի գամ ու քովս ընդունիմ ձեզ, որպէսզի ուր ես եմ, դուք ալ հոն ըլլաք»։ Կը տեսնենք, որ հիմա այդ ժամանակամիջոցին մէջն ենք, որ սպասման մէջ ենք։ Կը սպասենք, դոյլ հագած, աշխարհէ զատուած, կնքուած Սուրբ Հոգիով։ Կը պատրաստուինք դիմաւորելու Փեսային։ Բայց արդեօք կարելի՞ է, որ մենք ալ մեր արծաթէ դրամներէն, այդ կտորներէն մէկը կորսնցուցած ենք։ Կարելի է, որ Քրիստոսի հարսէն ոմանք, մինչ կը սպասեն, բաներ կայ, որ կորսնցուցած են իրենց կեանքի մէջ, որ Քրիստոս ինքը տուաւ մեզի, այդ ուխտին մէջ, այդ 10 կտորներէն մէկը կորսնցնելով։ Ի՞նչ բաներ կարելի են, որ կորսնցուցած ենք։ Արդեօք մեր սիրատենչանք, այս բառը շատ կը սիրեմ, պիտի կրկնեմ, որպէս յիշեմ, passion։ Մեր passion-ը կորսնցուցած ենք Քրիստոսի հանդէպ։ Մեր առաջին սէրը, կարելի է մեր վճռականութիւնը կորսնցուցած ենք Քրիստոսի համար ապրելու։ Կարելի է, որ արդեօք մեր համը կորսնցուցած ենք, որովհետեւ Յիսուս ըսաւ. «Մենք աշխարհի աղն ենք, որ աշխարհի համ կու տանք», ինչպէս Մատթէոս 5:13-էն 16-ի մէջ կ'ըսէ, կամ ալ մեր սրբագործութիւնը, որ այդ դոյլը կը ներկայացնէ։ Ի՞նչ են հոգեւոր արժէքները, որ կրնայ ըլլալ, որ մենք կորսնցուցած ենք։ Թերեւս Աստուծոյ մեզի մօտ ըլլալը կորսնցուցած ենք։ Այնքան մօտ չենք զգար։ Թերեւս մեր փրկութեան ուրախութիւնը, այդ զգացումը մեր մէջը չէ այլեւս։ Թերեւս մեր հաղորդակցութեան անուշութիւնը Աստուծոյ հետ եւ մեր քրիստոնեայ եղբայր քոյրերուն հետ, անիկա կորսնցուցած ենք։ Թերեւս կրնայ ըլլալ, որ մեր սխալը շիտակէն զանազանելու կարողութիւնը կորսնցուցած ենք։ Բաներ, որ ժամանակին մեզի կը նեղացնէին, հիմա հանգիստ կը զգանք անոնց հետ։ Կրնայ ըլլալ, որ աղօթքի հոգին կորսնցուցած ենք։ Կրնայ ըլլալ, որ ծառայութեան ուրախութիւնը կորսնցուցած ենք։ Եթէ ասոնցմէ ոեւէ մէկը կորսնցուցած ենք, ըսել է թէ մեր 10 արծաթէ դրամներէն մէկը կորսուած է։ Եփեսացիս 5:27-ի մէջ Աստուած կ'ըսէ, որպէսզի ներկայացնէ զայն իրեն իբր փառաւոր եկեղեցի մը, որ չունենայ բիծ կամ կնճիռ, կամ նման որեւէ բան, հապա ըլլայ սուրբ եւ անարատ։ Աստուած երբ որ մեզի ներկայացնէ իր որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի որպէս հարս, կ'ուզէ որ մեզի կատարեալ ներկայացնէ, առանց բիծի, առանց կնճիռի, որեւէ անոր նման բան, կ'ըսէ, հապա սուրբ եւ անարատ։ Այսօր այս կնկան պէս լաւ կ'ըլլայ որ եթէ բան մը կորսնցուցած ենք, այս ցանկէն ոեւէ մէկը որ քեզի խօսեցաւ, ինչպէս կ'ըլլայ որ ճրագը վառենք եւ տուներնիս աւլելու սկսինք։ Ամէն անկիւն աւլենք, ծայրէ ի ծայր։ Ինչ որ կորսնցուցած ենք, պիտի գտնենք, որովհետեւ տանը մէջն է։ Տունէն դուրս ըլլար դժուար էր։ Տանը մէջ կորսնցուցած ենք այս բանը, այս բաները։ Լաւ լուրը այս է, որ աշխարհի մէջ չէ կորսնցուցածնիս, տանը մէջ է եւ շուտ մը կրնանք գտնել։ Կրնայ ըլլալ, որ կորսնցուցած ենք, ինչպէս պատմութիւնը ըսինք, մեր անզգուշութեան պատճառով, ինչպէս բանալիները կը դնենք տեղ մը եւ կը մոռնանք ուր դրինք։ Եթէ կարեւոր է մեզի համար, եթէ դիսիպլին ունինք, դաստիարակած ենք մենք մեզի հոգեւոր սկզբունքներու վրայ քալել, ապրիլ, ամէն բան կարող ենք շիտակ տեղը դնել, այդ անզգուշութիւնը կը վերցնենք։ Կամ ալ ուրիշ բան մը, որ կրնայ ազդած ըլլալ մեզի, այն է, որ մեր կորսնցուցածը մեր կեանքին խճողուած ըլլալուն պատճառով է։ Գիտէք, ան տուները, որ շատ ապրանք կայ, հոն բան գտնելը շատ աւելի դժուար է։ Հիմա ամէն մարդ պիտի ըսէ, իմ տունիս մասին կը խօսի կոր։ Ամէնուս տուներն այնպէս են։ Եւ սիրելիներ, հոգեւոր կեանքի մէջ ալ նոյնը կրնայ ըլլալ։ Եթէ մեր հոգեւոր կեանքերը խճողուած են ամէն տեսակ բաներով, շատ դիւրութեամբ այս սկզբունքները, այս կարեւոր բաները, արծաթէ դրամները, որ մեր ուխտին մէկ մասն են Քրիստոսի հետ, կրնանք կորսնցնել։ Այսօր իմ աղօթքս է, որ երբ որ տուն երթաք, ճրագը պիտի վառէք, աւելի ձեռքերնիդ պիտի առնէք եւ սկսիք տունը աւլել, որպէսզի այդ 10-րդ դրամը գտնէք։ Պատրա՞ստ ես Քրիստոսի գալստեանը, Փեսան պիտի վերադառնայ։ Այս կինը ամէն տեղ փնտռեց, մինչեւ որ գտաւ։ Մենք ալ փնտռենք, թէ կորսնցուցածնիս ուր է, եւ պիտի գտնենք, որովհետեւ տանը մէջ է։ Աստուած կ'ուզէ, որ երբ որ մեզի ներկայացնէ, 10 արծաթէ դրամներով ներկայացնէ, եւ ոչ ինով, ոչ ութով, ոչ եօթով։ Եւ համար, ինչպէս կ'ըսէ, որ չունենայ բիծ կամ կնճիռ կամ նման որեւէ բան, հապա ըլլայ սուրբ եւ անարատ։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։